Sebelum ho laho manjonoki anak boru, ingkon kau cari tahu itu. Harus kau cari tahu itu. Suka nggak dia sama kau? Ho do cintaku. Di ho do hosangku, ito. Molo ndang do rap dohot ho, mate do au. Ai, ma na hudokkon nangkaningan i. Antar hera ho ma jo nuaeng. Sering ku-update status. Nga? Nga. Godang ma anak boru mancet ho. Tiba mangoli ho. Ndang ke update status ho. Berarti apa? Pemikiran kita kan berarti kau selalu dimarahi istrimu. Batak Keren ada untuk kita semua, untuk selalu menjaga budaya kita. Kita halak Batak, kita harus bangga. Kita bersatu padu dalam keanekaragaman. Hus Simalungun, Karo Pakpak, Mandailing, Toba, kita semua sama. Dalihan Na Tolu, manat mardongan tubu, elek marboru, somba marhulahula. Tet, tet. Kalau aku tengok-tengok lah, dari ujung rambut sampai ujung kulon, Tet, nggak ada lah kekuranganmu, Tet. Cuman karena nggak mau kau sama aku, jeleklah kau sekarang. Na galau do? Galau alani si Butet. Apa lah kurangku, Bang? Barang huboto da. Molo huida-ida, molo sungkun ho, aha hurangmu, Bang? Godang hian. Ndang adong kelebihanmu kan? Maksudhu unang sampe songon i, Antong. Daong on do, bereng ma ni. Aha ma ro dibereng si Butet on sian on? Holan mobil ni do. Ah, molo holan mobil do, aha pe godang do mobilhu. Cuma na lagi pake jolma do. Mobil aha? Grab. Aha ma ro, molo holan naeng marmobil do, boi ni pesan Grab. Ipe te. Adong do supirna. Ipe te. Ba dibayar i. Kan hepeng i so godang. Pas do. Hepengku do kan. Tabayar sude, tabayar mobilna, tabayar jolmana na manupir hita. Anggo holan mobil do. Alai on manartihon ni. Alai kan. Mangkana i do. Sebelum ho laho manjonoki anak boru, ingkon kau cari tahu itu. Harus kau cari tahu itu. Suka nggak dia sama kau? Iyalah. Ya kan nggak tahu kita dari mana dia suka sama kita. Maksudhu, kan adong do waktu di tingki ho naeng manjonok imana. Molo hira-hira imana ndang marlomo ni roha tu ho, marhua paganjangonmu. Kan i do. I do tong da. Barang na salah pertanyaan da tu ibana. Adong ro pertanyaanmu tu imana? Godang, ba hira wartawan ma. Ah, sai baen ho do tong tu anak boru songon i. Sudah makan, Dek? Sudah tidur, Dek? Lagi ngapain, Dek? Sibukkah, Dek? Ndang zaman be tong da manjonoki anak boru songon i da. Jadi boha do? Bah, i ma na hudokkon. Jonoki. Adong do responna tu ho, molo adong responna tu ho, ah, lanjut. Alai molo so adong, tinggalhon. Ndang na sada anak boru di portibi on. Alai holan imana do hubereng. Holan imana do hubereng. Na bagak. Na bagak. Na so laho dope ho tu sudut-sudut ni kota an. Ndang boi be, Bang. Anggo rohangku memang nga tiba. Ai ima. Ima tong sonari on. Alai mani sa tu na ho do cintaku. Di ho do hosangku, ito. Molo ndang do rap dohot ho, mate do au. Hape ndang mate imana. Ai imana pe mate, molo i jou Tuhan do. Kan? Ndang pas i. Mangkana ho pe songon i, unang lalap di si Butet. Ai molo so olo do si Butet tu ho, marhua paksaonmu. Kan i do sonari. Sahat tu sadari on ma ni. Cintami. Cintangki nata pe nga muli ibana nuaeng, tong do cinta hian. Ama. Ndang tarelahon be. On ma tong. Imana nga bahagia. Ndang jamin au, ndang jamin au bahagia ibana. Ndang jamin au. Ndang jamin au. Ndang update status. Jadi maksud ingkon update status ari imana? Ba tingki single ibana, tingki so marhallet dope rejeki, update status ibana. Makana speak, speak. Mana, Dek? Ai beda do. I zaman imana anak boru, Dohot di zaman ni imana na nunga ina-ina. Sebenarna daong. Berbeda di da. Dak, bukan. Sebenarnya enggak. Makanya kutarik kesimpulan, si Butet ini tidak bahagia. Deh. Tidak bahagia, inna ho. Unang songon i ho. Betul. Itu do kokoro. Dia tidak bahagia. Sedih boto ho dia tidak bahagia. Eh, mana hudokkon nangkaningan i. Antar hera ho ma jo nuaeng. Sering ku-update status. Nga? Nga. Godang ma anak boru mancet ho. Tiba-tiba mangoli ho. Ndang hea update status ho. Berarti apa? Pemikiran kita kan berarti kau selalu dimarahi istrimu. Kan i do? Dah. Bah. Ndang adong be waktungku manjama HP. Na tumagon do manjama inatangku, kan i. Simpel saja. Mungkin si Butet ndang update status alani aha? Ala lagi dijama amantana, kan i do. Simpel saja. Weh, simpel saja. Berarti dia tidak bahagia, paham? Weh, berarti tidak bahagia, paham. Eh, kedan, kedan. Unang songon i ho. Ala so saut imana, ala ndang olo imana tu ho, didok ho ma imana ndang bahagia. Ala na hubereng amantana on pe pentang so bilak do, antar godang ho titi ni on. Bah. Hea dida ho tena. Bah, angka marbirong ma. Berarti hea dida ho. Pe. Ama. Daong. Hah? Daong pe. Jadi sedih boto ho. Amantana marbirong. Ah, do goarna i, perkataan ah. Perkataan. Biasa mi. Perkataan songon i roha. Nga hudokkon, na, nga iri benci be ho. Daong. Alai boto ho do tingki hujonok si Butet on. Amantana on si Babu on. Diparoa-roa ma. Diparoa-roa imana ho. Olo, na tapi roa au. Au boto di. Ba jelas ma da. Asa boi masuk imana, kan i do. Tapi kan bukan seperti itu permainan. Loh, songon i do permainan. Ai saonnari salam do. Boasa ndang diparoa-roa ho amantana na saonnari tu imana? Bermain secara sehat. Lima sempurna. Bah. Ndang adong be songon i. Intina saonnari hita molo tabereng anak boru, op, tahan. Kita mau jadikan dia pasangan, main. I do, ise na manjonok imana? Tu au ma ho di. I, sigor dodak di. Songon i do, sigor dodak di. Unang molo tu sis. Songon i hinan do. Alai molo hupaima imana sampe janda. Boi di. Saonnari molo ipette ho sahat tu na janda dang. Saonnari perkarana adalah ndang taboto andigan amanta na monding, kan i do. Alana kan na manjou jolma i portibi on kan Tuhan i do. I do. Molo pamate saonnari amantana i. Eh, unang tong songon i da. Baru ipamate ho jolma, ndang boi tong songon i. Asa hatop janda maksudhu. Ndang boi tong songon i, tong, ara tong songon i tong. On be tong. Barang na pola mahua nian kan, ba, namanya juga cinta tak pandang tukik dan nengel. Ini kan ndang na laho gabe pamateonmu jolma na mangolu, kan i do. Boha do itikam ho jolma na mangolu, mate imana. Au curigangku songon on. Na so hea do kallekmu, na so hea do ho lomo roham tu anak boru. Bah. Molo au sistemna, misalna lomo rohangku tu anak boru. Dek, olo do ho tu abang, ndang olo, antong laho sian on. I ma. Ba dia do tong songon i da. Bah, ba i do da. Bah, tidak habis waktu. Langsung to the point. I do tong. Tadi kau bilang bukan kayak gitu. Gini, gini, gini nimmu. Ai, oke songon on. Na hudokkon, oke ma. Speak, speak anu kan. Speak, speak. Kan i do. Tabaen ma tong masuk, sap, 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 sap. Nunga, unang palelengku. Pintor to the point do tong hita. Dek. Berarti. Dek, begini ma jo, Dek. Apa, Bang? Maunya kau sama abang? Enggak mau, Bang. Pergi kau dari sini. Berarti tidak tulus cinta. Oh, bukan dia tidak tulus. Masih banyak perempuan di dunia ini. Nah, cuma nggak habis-habis di dia waktu kita mencintai wanita itu. Sama seperti kau sekarang ini. Nga marpesta. Nga adong amantana. Alai sai dicintai ho. Eh? Wah, amin. On ma. Kan i do? Habis waktum kan? Alai ndang sadari ho i. Alai sai didok ho, i ma cinta na tulus, Bang. On ma holongku na tu imana. Tulus sian. Allang ma gambu i. Ari boru main tulus talas, tulus talas, tulus. Kedan. Alai manang na songon dia pe dokkon ho tu ahu, Bang. Laos so muba ma rohangku sian si Butet on. Ndang muba. I ma na didok na loakon. Ndang na cinta tulus be, na loakon. Alani aha? Nga marhasohotan imana. Nga adong keluarga ni imana. Alai sai diharapkon ho. Boi ho dohot imana. Kan on do on. Kan i do. Toe ma, ai saonnari jalan satu-satunya adalah lului anak boru na asing. Na olo tu ho da. Unang be jonoki na so olo tu ho. Tarulang ma annon muse annon. Ndang binoto, ndang boi. Tarulang ma annon kan? Patantang patemtem. Set. Dek, kemana? Jalan yuk. Hape ndang lomo rohana tu ho. Ih, atu na mate. Ndang olo imana. Sampe hupinjam ma kareta ni donganku, sampe hupinjam mobil. Ima. Tong ndang olo. Ima. Kan? Apa yang kurang? Tidak ada yang kurang sebenarnya. Kan nggak ada kan? Ah, lengkap do, dua simalolongmu. Iya. Kan dua lubang hidungmu. Ni on ni, dua ni on. Acara sada lubang hidungmu pas di tonga-tonga on kan. Bahaya di. Berarti ho siluman kan i do. Dua pinggolmu ni, kiri dohot kanan. Ah. Kan? Sada babam. Kan i do. Ale buti ma. I do. Na husungkun. Songon on. Molo ndang boi ho move on, kan sahat ma ho move on kan? Olo. On nga so move on do? I do. Songon on ma i. Nangkining hudokkon tu ho, painte ma jandana. Aha do mandokkon i? Ah, oho. Oke. Pamate ho. Olo. Unang. Oke. Main cantik ma hita. Saonnari hita songon on ma. Didokkon ho nangkining imana nga marhasohotan. Olo. Nga adong boruna? Adong. Adong? Adong. Boru adong gelleng-gellengna? Olo. Ma, nga balga? Nga. Nah. Songon on ma i. Annon, molo nga mate amanta ni on, boruna i ma di ahu, si Butet ma di ho. Berarti ho annon gellengku. Ah, gellengku, gellengku. Pe marua ho, adong bapakku songon ho. Babi.